Bankada Fretilin husu atu halo fraternidade umana iha sesaun solene ba abertura segunda sesaun lejizlativa iha mandatu sesta lejizlatura. Liuhusi deklarasaun polítika, bankada Fretilin kontra hahalok governante sira ne'ebé halo eviksaun ba família sira iha kapitál Dili, sein justa indemnizasaun, duni sai no baku rahun negosiante sira-nia sasán, no mós aktu violénsia sira seluk. Iha deklarasaun polítika, bankada Fretilin ne'e konsidera ida-ne'e hahalok kontra prinsípiu fraternidade umana ne'ebé Timor-Leste hakarak promove ba mundu, no Fretilin kontra hahalok ukun-na'in sira ho modelu hanesan ne'e. Tanba tuir Fretilin, hahalok hanesan ne'e la tuir ka viola ona prinsípiu justisa i Estadu de Direitu Demokrátiku Timor-Leste. Entretantu, Prezidente Repúblika José Ramos Horta hateten, fraternidade umana hanorin ema hotu atu hakuak ema ne'ebé ki'ik no kiak sira. Fraternidade umana hanorin ita hotu-hotu, oan, liuliu hakuak sira be fraku, sira be kiak. Fraternidade umana. Amu Papa la hanorin fraternidade umana, povu sira hakuak malu, labele hakuak ki'ik sira i kiak sira. Ne'e fraternidade umana. I hakuak ema hotu-hotu, relijiaun hotu-hotu, la'ós katóliku de'it, musulmanu, budista, hindu, hotu-hotu. Entretantu, abertura serimónia sesaun solene ne'e prezide direta husi Prezidente da Repúblika José Ramos Horta, no hetan partisipasaun husi Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, Prezidente Tribunál Rekursu Deolindo dos Santos, reprezentante Santa Sé iha Timor-Leste, Monseñór Marco Sprizzi, membru governu no konvidadu sira seluk. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.